Ukhululwe entolongweni uKhanya, Cekeshe, nowayelitsha ntliziyo lephulo leFees must fall. uCekeshe ukhululwe ngengqawule emva kokuba wagetywa iminyaka esibhozo ngonyaka ka-2017 ngetyala lokuzama ukutshisa iveni yamapolisa ngethuba loqhankqalazo labafundi. Lo mfanekiso kaKhanya Cekeshe uthatyathwe kwisithuba seeyure ezimbalwa ekhululwe. Ukuvalelwa kwakhe kwabanzima kakhulu kusapho, kodwa ngoku ukhululekile kwaye nosapho luchulumancile. So the court process continues. Ultimately, we want to see him free of any, burden of a criminal record, and that's what the battle is now. Ntliziyo besilwela ukukhululwa kwakhe nawo avakalise uvuyo. We're very much delighted about the decision of the president to give him a 12-month remission to his sentencing, because we believe that all the fees must fall cases should have been dealt with. Amagqwetha kaCekeshe ngoku alwela ukuba kungabikho shicilelo lwamatyala agciniweyo ngakuye. But the fight doesn't stop there. We're still proceeding with the petition for leave to appeal against the conviction and the sentence, and we have to clear his name. It will affect the rest of his life, and I can't allow that to happen. Ukanti imiqathango yakhe engqawule kokuba andwendwele isikhulu samapolisa kabini ngenyanga yaye achaze kwabasemagunyeni ngaphambi kokuba athabathe uhambo olumkhuphela ngaphandle kwephondo laseGauteng.